usali i d-yeffɣen, d la commission de discipline n la LFP i d-issufɣen ass-akini lexṭiyat ɣef trebbuyaɛ yemxalafen, ama d les matchs n la troisième journée neɣ la quatrième journée, anda d-ssufɣen lexṭiyat, gar-asen ula d la JSK, xas ur turar ara la quatrième journée, meɛna la troisième journée xeṭṭan Faruq Belqayed, lmanajer n terbaɛt n la JSK, s yiwen wagur, agur de suspension, wa ad ixelleṣ leɣrama n 100 000 n dinar, 10 imelyan, ɛla ǧal yir awal, ad yili ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la commission akken n discipline, yenna-d yir awal, ladɣa les officiels, les arbitres, neɣ ur neẓri ara amek i teḍra. Donc, un mois de suspension plus interdiction de terrain et de vestiaire pour Farouk Belkaïd, le manager général n la JSK. D waki d isali amezwaru yeɛnan la JSK, bien sûr, ad nebdu yes, xas, yeɛni, d isali ur yessefraḥ ara, mais lexbarat d waki d isallen, ur nezmir ara nerwel deg-s. Ad nkemmel kan ɣef la discipline, aṭas lexṭiyat diɣen i d-tessufeɣ la commission de discipline, tḥuza azal n tmanya trebbuyaɛ, tikini d ayen yeɛnan lḥerraqa neɣ les fumigènes. Les fumigènes yettḍeggiren les supporters i les tribunes, llan wid keččmen dayma d annar, dinna c'est une interdiction. Donc, tmanya trebbuyaɛ ttwaxeṭṭant ad xellṣent lexṭiya, takini d Biskra, Lbeyyeḍ, Celɣum Lɛid, l'USMA, Lmuludya n Lezzayer, CSC, Lmuludya n Wehran akked l'ASO. Tikini merra ad ttwaxeṭṭant, ta txelleṣ 30 000 n dinar, ticki d abrid amezwaru, ma yella récidive ad txelleṣ 60 000 n dinar, c'est-à-dire 30 imelyan neɣ 60 imelyan n dinar. Llant tiyiḍ ad rnu un avertissement ma yella l'arbitre yessignali-d belli lḥerraqa-nni tekcem-d ɣer wennar. Donc, ma tekcem-d ɣer wennar, dinna c'est un avertissement, tlata les avertissements ad awin, akken teẓram, un huis clos. Donc, lexṭiyat akk i tefka la commission de discipline ass-akini, c'est dans la norme, akka i twulef généralement, kecmen-d yidrimen akkagi ɣer la LFP, azal n 63 melyun ara d-ikecmen i la LFP, ilmend n lexṭiyat akini, trebbuyaɛ akk d imyuraren, axaṭer imyuraren, ula d nutni ad xellṣen, akken Faruq Belqayed, ad ixelleṣ en plus la suspension aki d'un mois, et avec interdiction de terrain et de vestiaire, ad ixelleṣ 10 imelyan n lexṭiya. Voilà, wakini pour la, yecba-d Rebbi Belqayed, la troisième journée, donc, ad yili ɣran-as-id, ma iruḥ neɣ ur iruḥ ara, ur neẓra qu'est-ce qui s'est passé. Umbeɛd xeṭṭan-t akkagi. Donc, d wakini i d asali i bɣiɣ ad t-id-awiɣ.